Kaj mangea te arakha me? Ko maks, nane problemi, maks 10 minutja, avava, resaja me. Alejkum selam, ajde. Ajde, inšallah, ja Rabbi, te bikinava kava vorda, ja Allah. Medina! Ajde, ava tu ka ave mancar. Džaja te bikina o vorda, ajde mi čhaj. Ćerđan lese servis, a? Sa gotovo. Znači, servis ćerđum lese ko vreme, o motori tano fino, nisavi greška nane le. Dikh le šukar. A ne, so te ka. Znači, sa so vaćerea sa ko po than, a? Sa, sa. Me, vallahi, vallahi, o vorda i tano perfekt, super, nisavi greška nane. Nane problem. Vozin le ako mangea, mangea te vozine le? Ne, pa verujnava tu ko lafi, tu na hovavea amen. Dobro. To je to, me čhinava le. 800, me o pare bičhalđum tuke ko računi. Ake o ključija, da? Vozin tuke sa. Važi, oven saste but, ajde, čao. So ćerđan, bikinđan le vorda? Bikinđum le, elhamdulillah. Tharđum le soro šero, manuš so alo te dikhel o vorda, na šunđa ni o greške, ni na dikhlja. Me da na vaćerđum lese. Phenđum, vallahi, phena, o vorda ćerela but šukar buti. Lela le, dželo pese, tharđum o šero leso. Hajde, ava mi čhaj, te ćera lafi me hem tu. Beš. Šunđan li ti učiteljica so vaćerđa ki škola? So but hovavea. E čhaven ki škola prevarinea. Mi čhaj, nane šukar te hovave, nane šukar te prevarine. Me akava tut na sikađum tu. Pa tata, tu da hovavea? Šun me čhaja, hovavea miš. Keda mi čhaj me hovavđum? Džane li tu keda bikinđan e manušeso vorda, tu phenđan o vorda so šukar, ama o vorda na hine šukar. Tu da hovavea.